My name is Marisa Churchill. I have now created the most delicious, low-calorie desserts using much healthier ingredients. Guilt-free desserts that everyone can enjoy. Τα βότανα έχουν πολλές θεραπευτικές ιδιότητες και τα χρησιμοποιούμε συχνά στα φαγητά μας. They play a crucial role in adding flavor to our favorite dishes, create pleasant aromas that whet the appetite, and have numerous health benefits. The recipes we'll be making today are based on this concept. Και αν απορείτε τι δουλειά έχω σε μια αγορά Αλλαντικών, θα το μάθετε πολύ σύντομα. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα εξαιρετικό cheesecake με ανθότυρο. Η πρώτη φορά που δοκίμασα ανθότυρο μέσα σε γλυκό ήμουν σε διακοπές στη Σαντορίνη και τρελάθηκα. Σήμερα η Sweet and Skinny εκδοχή μας θα έχει μόνο 250 θερμίδες σε κάθε κομμάτι cheesecake. Αυτό είναι απίστευτο. Δηλαδή συνήθως ένα κομμάτι cheesecake περιέχει 400 μέχρι 450 θερμίδες. So, this is definitely going to be a light and healthy version. Για τη βάση θέλουμε 190 γραμμάρια biscuit digestif. Θα τα σπάσουμε σε κομμάτια και θα τα ρίξουμε μέσα στο πολυμηχάνημα. Αν δεν έχετε πολυμηχάνημα, μπορείτε να τα σπάσετε πολύ εύκολα με τα χέρια σας. Τώρα τα biscuits είναι σαν άμμο. Αυτό θέλουμε. Τέτοια υφή. Τώρα θα ρίξουμε μέσα λιωμένο βούτυρο. Λίγο γάλα με χαμηλά λιπαρά. Αυτό το βάζουμε αντί για περισσότερο βούτυρο. If you want, instead of using reduced fat milk, you can also use egg whites. Αλλά αυτό θα μας δώσει μια πιο πολύ τραγανή βάση. Θα λαδώσουμε τη φόρμα για να μην κολλήσει το cheesecake. Τώρα βάζουμε τη βάση μέσα. Now, as you can see, it's crumbled up finely. This isn't something that's going to be held together. This is all we're looking for. When we squeeze it in our hand, it goes firm, but we want it to stay nice and crumbly. It's not going to hold together σαν μια κανονική ζύμη. Με τα χέρια μας πιέζουμε τη ζύμη στον πάτον της φόρμας. You just want to make sure that it's nicely pressed in and evenly. Πρέπει να το κάνουμε ομοιόμορφα. Έχω προθερμάνει το φούρνο στους 160 βαθμούς. Θα βάλουμε τη βάση μέσα στο φούρνο για 15 λεπτά. Πρώτα θέλουμε 340 γραμμάρια τυρί κρέμα light. 72 γραμμάρια ζάχαρη. Δεν βάζουμε πολύ ζάχαρη μέσα σε αυτό το cheesecake. What we're going to do is we're going to add fresh fruit to this cheesecake and a little bit of honey. The fresh fruit, the honey, it's going to give it a wonderful flavor and it's going to make it plenty of sweet. You really don't need to put a lot of sugar into this cheesecake. And really, the ανθότυρο flavor is going to come through more that way as well. It'll be wonderful. Χτυπάμε το τυρί κρέμα με τη ζάχαρη σε μεσαία ταχύτητα για περίπου 1 λεπτό.
Τέλειο, αυτό θέλουμε. Βλέπετε πώς έχει γίνει λίγο τώρα. Τώρα θα προσθέσουμε ένα ολόκληρο αυγό και αντί για κρέμα γάλακτος, το ελληνικό στραγγιστό γιαούρτι με 2% λιπαρά. Ρίχνουμε το γιαούρτι μέσα. We want to go ahead and clean the sides of the bowl. So we'll take our spatula, just scrape the edges. Αυτό είναι πολύ σημαντικό με αυτό το cheesecake, γιατί δεν είναι σαν το κανονικό New York cheesecake. Θα προσθέσουμε μαρέγκα. It's a very light, very delicate cheesecake, so it's really important that we scrape down the sides because the last thing we want is any little bits of cream cheese or anything that's getting stuck at the bottom. Because it's such a light cheesecake, it's gonna just stick out like a sore thumb. Now we just take the anthotiro and we're just gonna crumble it up with our fingers. Θα χτυπήσουμε το μείγμα με το ανθότυρο σε μεσαία ταχύτητα για περίπου 30 δευτερόλεπτα, μέχρι να συνδυαστεί. Τώρα το μείγμα δεν είναι λίγο, αλλά μην ανησυχείτε. Naturally, the anthotiro is a rather crumbly cheese. So it's really impossible to get it to be completely smooth. Και τώρα θα φτιάξουμε μαρέγκα. Κοίταξε όλα τα καταπληκτικά ελληνικά προϊόντα που έχουμε μέσα σε αυτό το cheesecake. Το cheesecake μας είναι έτοιμο. Μια γρήγορη, πολύ θρεπτική μους με χαμηλά λιπαρά και λιγότερες θερμίδες. Για τη μαρέγκα θέλουμε 2 ασπράδια. Τώρα θα χτυπήσουμε τα ασπράδια στη πιο υψηλή ταχύτητα. Η μαρέγκα είναι έτοιμη. Αυτό θέλουμε. Look at that nice little point. Τώρα θα διπλώσουμε τη μαρέγκα μέσα στο μείγμα για το cheesecake. Now, this is a really unique recipe for cheesecake. Even if you really feel like you're not necessarily a big fan of cheesecake, it's really worth it to try out this recipe. It's not dense and heavy like a typical New York cheesecake. The meringue that we fold into this really makes a big difference. It really makes it so light, so delicate. It's like no cheesecake you've ever tried before. And of course, much lighter. Η φόρμα μας είναι μέσα στο φούρνο. Πάμε να δούμε εάν η βάση είναι έτοιμη. Ωραία, η βάση είναι έτοιμη. Και θα ψήσουμε το cheesecake στους 160 βαθμούς για περίπου 25 λεπτά. Now this is something really important to always keep in mind with cheesecake. We want to cook it at a low temperature. Cooking it at a low temperature is going to help ensure that it doesn't crack on top. Θα βάζουμε το ρολόι για να μην ξεχάσω το cheesecake μέσα στο φούρνο. And we'll go ahead and get the fruit ready. Για να γαρνίρουμε το cheesecake θέλουμε ψιλοκομμένα φιστίκια, λίγο καταπληκτικό ελληνικό μέλι και εάν είναι η εποχή για σίκα, εγώ προτείνω σίκα,
Αλλά αν δεν είναι εποχή, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αχλάδια ή φράουλες. We want to think a little bit about the flavors that blend together, not just the fisticchia, but also lavanda. Now, the lavanda is not only going to be a beautiful decoration for the cheesecake with the little purple flowers, but it's also a great flavor. This is really something that's going to complement the flavors of the goat cheese, the honey, and the fresh fruit. But before we finish with this, νομίζω ότι το cheesecake μας είναι έτοιμο. Πάμε να δούμε. Τέλειο. Το cheesecake μας είναι έτοιμο. Αλλά πρέπει να κρυώσει λίγο πριν το κόβουμε. Θα το αφήσουμε εκεί και εγώ θα καθαρίσω τα φρούτα. We're just going to cut them into quarters. Το καλό είναι στην Ελλάδα πάντα έχουμε πολλά φρέσκα φρούτα. Πολλές επιλογές έχουμε. Ακόμα αν δεν έχουμε σίκα, έχουμε φράουλες ή έχουμε αχλάδια. Εάν σερβίρουμε το cheesecake με αχλάδια, θέλουμε να κόψουμε το αχλάδι σε πολύ λεπτές φέτες. It's nice when you cut it like this because then what you can do is you can just create a nice, lovely little fan with them. Τώρα το cheesecake έχει κρυώσει. Πολύ προσεκτικά βάζουμε ένα μαχαίρι και θα πάμε λίγο γύρω-γύρω εδώ. Ωραία. Now there's two different ways we can decorate this cheesecake. We can actually slice it if we're having a dinner party and then decorate it slice by slice. Ή μπορούμε να στολίσουμε το ολόκληρο cheesecake. This is also nice for a party. You can go ahead and decorate it, put it on display on the table, and then afterwards cut it into slices. Για να το κάνουμε έτσι, θα ρίξουμε τα κομμάτια φράουλες πάνω. Επίσης, αν θέλετε, μπορείτε να χρησιμοποιείτε αχλάδια και φράουλες. Δεν είναι ή φράουλες ή αχλάδια. Θα ρίξουμε φιστίκια πάνω. Και λίγο μέλι. Κοίταξε όλα τα καταπληκτικά ελληνικά προϊόντα που έχουμε μέσα σε αυτό το cheesecake. Γιαούρτι, ανθότυρο, φιστίκια, μέλι. Το cheesecake μας είναι έτοιμο. Για τη δεύτερη συνταγή μας σήμερα θα φτιάξουμε μια πολύ ελαφριά και γρήγορη συνταγή για mousse with white chocolate, a little bit of yogurt if you have some lemon at home, a few berries, some yaourti. You have almost everything you need for this recipe. Μπορείτε να το φτιάξετε σε 15 λεπτά. Πρώτα πάρουμε τη ράσπη σοκολάτα μας, ρίχνουμε 2 κουταλιές γλυκού νερό μέσα. Now this is important because white chocolate
is not really chocolate. It's cocoa butter. Doesn't have the cocoa mass in it. It doesn't necessarily melt that easily sometimes. It's a little bit sensitive to heat. So βάζουμε λίγο νερό μέσα για να γίνει λίγο πιο εύκολα. Και θα το βάζουμε μέσα στο φούρνο μικροκυμάτων για περίπου 15 δευτερόλεπτα. Έτοιμη. Much simpler to go ahead and just melt the chocolate in the microwave rather than using a bain-marie. Ρίχνουμε τη κρέμα γάλακτος μέσα στο mixer. Αντί για μόνο κρέμα γάλακτος σε αυτή τη μους, βάζουμε 118 γραμμάρια στρογγιστό ελληνικό γιαούρτι, 2% λιπαρά. Now, one of the important things when you're making mousse is to get the right texture. Γι' αυτό θέλουμε το γιαούρτι. A lot of times when you're making mousse, you'll add in whipped egg yolks or certainly a lot more chocolate. Γιατί πρέπει να έχει μια ιδιαίτερη υφή. If we just use only the heavy cream, it wouldn't have that same texture, and we don't want to use something that's super fattening, which is why we're going to use the yogurt. It's going to have lots of protein in it, and it's going to give it this perfect silky texture. That's what we're after. Χτυπάμε τη κρέμα γάλακτος σε ψηλή ταχύτητα. Και σιγά σιγά θα προσθέσουμε τη ζάχαρη και στην ίδια στιγμή θα βγάλω λίγο ξύσμα από το λεμόνι. Ωραία. Πρέπει να χτυπήσουμε τη κρέμα γάλακτος πολύ καλά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό με αυτή τη συνταγή. Almost to the point where you say, σε ένα λεπτό θα χαλάσει. The reason we want to do that is because once we add in the yogurt, it's going to loosen it up, it's going to become nice and silky. If we didn't whip it that much and we added in the yogurt, it would be too runny. So τώρα θα ρίξουμε μέσα το γιαούρτι και το ξύσμα λεμονιού. Και τη σοκολάτα. Now, if this isn't a recipe you're making at the last minute, and έχετε χρόνο, you can make this even 1 to 2 days in advance. You'll put the basil, you'll put the berries on at the last minute, but it's wonderful, it keeps very well in the fridge, so it's easy to make and it's something that you can do easily in advance, put it in the fridge και μετά όταν έχεις καλεσμένους θα το βγάλεις και παμ, τσακ, σε ένα λεπτό θα είναι έτοιμο. Now we're going to mix this just until it all comes together. Έτοιμη η μους. That's all you need. Just 10 δευτερόλεπτα μέχρι να συνδυαστεί και είναι έτοιμη. Is that as simple as I told you? You can't find an easier or simpler dessert to make, and certainly not a lighter dessert. Θα φτιάξουμε τα ποτήρια τώρα. Πιο εύκολος τρόπος για να γεμίσουμε τα ποτήρια είναι με μια σακούλα ζαχαροπλαστικής. So, we'll just put the σακούλα right on here, put the mousse in. Τώρα για το βασιλικό. Το βασιλικό το θέλουμε ψιλοκομμένο. The way this is said in pastry terms is basil chiffonade. Και τώρα θα σας δείξω πώς θα το κάνουμε. Δηλαδή, εάν έχετε δει βασιλικό σε πολλές λεπτές φέτες και λέτε πώς το κάνουν έτσι, τώρα θα σας δείξω. What you want to do is you want to take the spine of the basil leaves and line them up, one right on top of the other.
Now, once you've lined up all of the basil leaves, lay them on a flat surface and you're going to roll them up very tightly. Once you have them nice and tightly wound up, place them on the xylokopis, and then we'll just cut it into very thin slices. To just roll them up very tightly, and then you can see just how easy it is to get these nice, lovely little thin chiffonade pieces. Τώρα είμαστε έτοιμοι για να γεμίσουμε τα ποτήρια. Βάζουμε μέσα τα μύρτιλα. Now this is really wonderful too because it's such great color. And δεν μπορείτε να βρείτε μύρτιλα, μπορείτε να χρησιμοποιείτε φράουλες. Again, you have to think about the flavors that go together, similar to the cheesecake. Basil is beautiful with strawberries. It's wonderful with a variety of berries. It's also really great with the lemon. So you want to think about all of these flavors and what blends well together. I also love berries in this because είναι πάρα πολύ πλούσια σε vitamin C, επίσης σε αντιοξειδωτικά. So here we have a mousse, high in protein, low in fat, have vitamins and antioxidants. Add in a little bit of basil. Και μετά τα υπόλοιπα από τη mousse. Και από πάνω μερικά μύρτιλα. Λίγο βασιλικό ακόμα. Και για λίγο χρώμα, εάν θέλουμε, μπορούμε να ρίξουμε λίγο ξύσιμο λεμόνι παραπάνω. Η μους μας είναι έτοιμη. Μια γρήγορη, πολύ θρεπτική μους με χαμηλά λιπαρά και λιγότερες θερμίδες. And it's the best mousse. I would much rather have this mousse than any other mousse out there, and I promise you, αν δοκιμάσετε αυτή τη συνταγή, you will love it just as much too. Αλλά δεν έχουμε τελειώσει σήμερα, ακόμα έχουμε μια συνταγή. Η τελευταία συνταγή θα σας κάνει μεγάλη εντύπωση. It may sound a little bit strange, our final dessert, but I promise you, if you try it, δεν θα το μετανιώσετε με τίποτα. This is a recipe that actually has prosciutto in it. Now it might sound quite strange. Φτιάχνουμε γλυκά εδώ, είναι sweet and skinny. Πώς μπορούμε να έχουμε prosciutto μέσα σε ένα γλυκό? Αλλά στα τελευταία χρόνια έχει γίνει πάρα πολύ στη μόδα bacon και prosciutto μέσα στα γλυκά. Είναι κάτι που έχω δει στο Παρίσι, στο Λονδίνο, στη Νέα Υόρκη και τώρα θα το φτιάξουμε και στην Ελλάδα, στην Αθήνα σήμερα. Now, one of the first things I tell people when they sound very dubious about trying a dessert with bacon or prosciutto in it is, have you ever tried bacon with your pancakes? You know, sometimes you have sirop maple, πάνω στα pancakes και βυθίζεις λίγο το bacon μέσα. And if you've enjoyed that flavor, αυτό το γλυκό και αλμυρό, it's a flavor that for sure you're going to enjoy in this dessert. What we want is just that lightly smoky flavor. That's what we're after. It's a little bit of smokiness, a little bit of saltiness. Now, one of my sweet and skinny tips is that we're going to use the prosciutto instead of bacon because prosciutto έχει λιγότερα λιπαρά. So that's a great way to get that wonderful flavor without so much fat. Το πρώτο που θέλουμε είναι ένα ταψί
Θα βάλουμε τις φέτες προσούτο. Και έχω βάλει μια σχάρα μέσα στο ταψί. Δεν είναι απαραίτητο, απλώς αυτό που θα κάνει είναι when we put it in the oven and the prosciutto dries out, all the fat will drip down rather than stick onto the meat. So that's another way too to get rid of some of the extra fat. Τώρα θα βάλουμε το ταψί μέσα στο φούρνο για περίπου 10 λεπτά, μέχρι οι φέτες να γίνουν τραγανές. We want them to completely dry out and get nice and crispy. Τώρα που περιμένουμε για το προσούτο, θα ξεκινήσουμε με τη ζάχαρη. Βάζουμε τη ζάχαρη μέσα, ρίχνουμε μέσα το νερό. Αντί για σιρόπι γλυκόζη, βάζουμε μέλι. Now what the μέλι does is, it's better for us than sirop glucose, and just like the sirop glucose, what it does is it acts as a buffer. It's not made up of the same molecules that regular granulated sugar is made up of. What that means is that if there are molecules of sugar that haven't completely melted, it won't be able to bind to the honey. So it'll help act as a buffer, help prevent it from recrystallizing. Και τώρα θα το βάλουμε πάνω στο μάτι της κουσίνας σε μεσαία φωτιά. Ωραία. Το προσούτο είναι έτοιμο. Και τώρα θα λιώσουμε τη σοκολάτα. Το βάλω σε λίγο πιο μεγάλο μπολ. Και θα το βάλουμε μέσα στο φούρνο μικροκύματα για 30 δευτερόλεπτα μέχρι 1 λεπτό. Έτοιμη. Ωραία, τώρα η ζάχαρη έχει λιώσει, δεν έχει χρώμα ακόμα, but you can tell that it's at a stage where we want to start adding in a little bit of butter, επειδή έχουμε διαφορετικές φούσκες μέσα, δηλαδή there's large bubbles, there's small bubbles. Once you get to that point and everything's clear, we know we can slowly start to add a little bit of butter. Την ίδια στιγμή θα σπάσουμε τις φέτες προσούτο. Now you don't want them too small or too big. Just break them apart a little bit with your hands. Αντί για πολύ προσούτο, βάζουμε καπνιστή πάπρικα. Η καπνιστή πάπρικα θα μας δώσει αυτή τη μοναδική γεύση που θέλουμε. It has that light, smoky flavor that we're after. It's not going to give it a meaty flavor. It's just going to give it this smokiness, that earthy flavor that you want. Τώρα, στο ίδιο bowl, ρίχνουμε λίγο αλάτι. We're going to put in baking soda. What does the baking soda actually do in this recipe? It makes it πιο αφράτο. It's that leavening agent, and when you add it in, it's going to put little holes inside it, and it's going to make it just nice and light and fluffy. But you don't want that in the toffee. You want that dense, rich, buttery flavor. Well, we can't put so much fat into this recipe because we want it to be light and healthy. So instead of doing that, we're going to put in just a tsak. And that little bit is going to give us that light flavor that we want, and it's going to make it seem like a rich toffee, χωρίς πολύ βούτυρο. Now that we're getting a little bit of color here, we'll add the rest of the butter. Και εγώ θα βάλω λίγο λαδόχαρτο κάτω από το σιλικόνι. Just because when you spread toffee, it's very hot, you don't want to burn anything. Θα ανακατέψουμε το μείγμα εδώ λίγο με το προσούτο, το baking soda και η πάπρικα. Τώρα ρίχνουμε το προσούτο μέσα.
Ανακατεύουμε. Και πολύ προσεκτικά, γιατί καίει πάρα πολύ. Το βάζουμε πάνω στο σιλικόνι. Όταν φτιάχνουμε κάτι με ζάχαρη, σαν toffee, κολλάει και είναι πάρα πολύ δύσκολο να το βγάλουμε από την κατσαρόλα. The best thing to do is just fill the κατσαρόλα with water and leave it to boil. That will be a lot easier than trying to scrub this off in the sink. Αξίζει να δοκιμάσετε αυτή τη συνταγή για toffee με προσούτο. Τώρα το toffee έχει κρυώσει. Το ξέρω γιατί όταν το αγγίξω, you can tell it's hard, αλλά είναι πολύ σημαντικό. Πρέπει να περιμένουμε τουλάχιστον 10 λεπτά πριν δοκιμάζουμε να δούμε αν το toffee είναι έτοιμο. You don't want to touch it after it's only been here for a minute, because you can really seriously burn yourself with the toffee. Και τώρα θα το σπάσουμε σε κομμάτια. Τώρα έχουμε σπάσει το toffee σε κομμάτια. Now what we want to do is we're going to take our melted chocolate και σε μια πλευρά, η πλευρά που είναι πιο πλάκα, βάζουμε λίγο λιωμένη σοκολάτα από πάνω και στο τέλος λίγο καπνιστό χοντρό αλάτι. Το χοντρό καπνιστό αλάτι θα τονίσει λίγο τη γεύση του προσούτου. This is a really wonderful recipe to make if you're wanting to take a gift to somebody. You can put these in a beautiful box and take them to them, and for sure it's going to be a really unique recipe, really unique flavor, something they haven't tried before. Κάτι άλλο που μου αρέσει πάρα πολύ με αυτή τη συνταγή είναι ότι κρατάει για ολόκληρες εβδομάδες. All you need to do is make sure that you put the toffee into a Tupperware or some type of airtight container. Βάλε λαδόχαρτο μεταξύ κάθε στρώση. And you can just keep it for weeks that way. So this is a great recipe. It holds σαν κουλουράκια, μελομακάρονα, something that you can hold, you have it in a tin and you can serve it when guests come over. And σίγουρα θα είναι μια μεγάλη συζήτηση με αυτό το γλυκό. Αξίζει να δοκιμάσετε αυτή τη συνταγή για toffee με προσούτο. Καλοκαίρι είναι κοντά, and I know the perfect spot in the city to enjoy the warmer weather.